Chwng porman phunuk kha, tini o Takarjala o chwng thansa tongo, bubagra logi tongo. O thansa, o thansani message tini je kuthumani, abo bai kwbangma borok je ula ula wng tongmani, ula ula bomwi ma thanai. Kwbangma chwng nugo amchai rogo. Kwbangma ula ula wngwi chini thansano swbai naimani. Tini sana muchungo oro proman khai rwkha Takarjala basi. O amchaini joto lukurok proman khai rwkha. Jeswk phano ula ula wngdi, chini bubagra o thansano kebo swbai maya. Tini o Takarjala o tini proman khai rwkha. Tini sana muchungo sajagwi chini borom gwnang MDC sai thangkha. Bini kok samani mwnwimung, thik ase, chwng mwnwiya nango, phiyaba o kok bastob. O kok bastob, bo je samani abo nangmani kok. Tini o jagao, tini chini thansano swbaina bagwi, o jaga 2021 sal, chini jephuru ADC chongmani, ADC chini khomatai phaikha, aphuru nai naidi. Aphuni bai agini je 25 ta bosor lagatar tongnai ADC, aboni bai tabuk tulana khai naidi. Nwng phang phang nini mokol bwskango nukjaknai. Phang phang nini mokol bwskango nukjaknai. Kwbangma development, tini nini lukurokni bagwi, subidani bagwi, ADC chongmani wngwi sorkar phaikha matorno. O amchai belai khe kotor. Jemon chini Jompuijala block, 31 ta VC bai Jompuijala block. Omai kheno chini zonal bo, chini West zonal, chini bujago Khumulwngo ma thango. Abono Takarjala tubui, chini sub zonal o tini 31 ta VC no tini tinta part khai rwkha. Tini Gabothaini amchaini borok, lukurok borok subida wngkha, borok yang kosto khe phai nangliya. Tini Pormonogorni borok kosto khe phai nangliya. Jompuijalani borok Jompuijala amchaini sub zonal wngkha oro yang phaiya nangliya. Kwbangma subida wngkha. Tini sana muchungo kwbangma nukjago. Tabuk kwbangma sana muchungo aise direct. Je kunu party, tini CPM party, jebabe tini chini bubagrani kok hamya sawi, chini thansano swbai nai tong, jeswk phano khaidi aise chini bwrwi bodol, chini sikla bodol, chini Tiprasa thansa wngmano kunu mungsa khai maya. Tini issue khaio. Sentiment issue khai kwbangma rajniti phaina na naio. Tini sana muchungo. Chini koyek din age chini ekta andolon wngkha. Semano bo wngo. Roman script twi tini kwbangma issue. Roman script jodi no tabuk je CPM rok Roman script twi kok sao, tang script chalo khaini kok sao. Aphuru jodi CPM sorkar, CPM neta rok chini borok ni Tiprasa ni script chalo khai rwkha khe abo birman phaila kamo. Bongni karon no chwng thangnai bosor taklai bo chini ustunno no birman phaimani. Abo kila na nango, chini borok saimana nango. Thanai bosoni simi nukmani social media rok kwbangma kok sawi Roman script ni abono bul bekha khe chini borokno birman khai nai tongma nugo aise. Kwbangma sinai nani borok. Nokni borok norok jodi no bongni social media nukha matono norok uansuknai kubui da wngkha na hinwi. Norok ma nainai. Norok naiwi jachai khai ma nainai. Thanai o tini Roman script twi je andolon wngmani, abo tamni bagwi andolon? Roman script chwng satro jibon simi TSF khai phano simi Roman script chalo ma khe andolon khai phaio. Semani andolon wngkha je Roman script chwngno pori kare thani swimaya Roman script bai Bangla bai ma swinai. Abono chalo khai manglak chini Roman script bai porikha nani wngthung, abo se chwng thanai bosoro dabi. Tini andolon bai chini thansa TSF andolon khaikha, mohara tini message riri kha andolon ma khainai. O andolon khaimaya yagulo tini Roman script bai exam nani allow ma khaikha. Taklai khe tamo? Taklai khe question paper Roman script bai exam ma rwnai. Phiyaba tini question paper, tini question je set khaimani, abo tini Roman script bai khaiya. Tini bahai khe jara English bai porinai, bo bahai khe Bangla bai pori manai. Abono question paper set ma khainai hinwi se taklai movement khaio. Abono baksa baksa andolon jodi no Ro jaga khe baka tamsa Roman script chalu wngkha ba Roman script mamo khe hinwi sao. Borok no bibanda khaini naba se. Tini abo twi bwswk rajniti wngkha. Tini abo twi bwswk politics thwngkha. Tini koiba basa commission gothon khaikha. Tini CPM amolo prai 70% borok sakha Roman script chalu ma khainai. Tini phatani borok tini committee khai chairman sana commission gothon khaikha. Phiyaba aphuru sorkar CPM sorkar Roman script kunu chalu khaiya. Hakhe chini borok nosto khaikha. Tini Kokborok je chini basa, tini je jaga chalokna nangmani tini Tripura rajyo o Kokborok basa chalok ma thangkha hai se. Tini Maharashtra o Kokborok basa chalok khai nangnai. Je jaga Bidhan Sabha, Bidhan Sabha kunu somoi Kokborok bai muchung tei kok saphano chalu wngya. Phiyaba Maharaj dagima bai chwngno jotono sao. Kokborok chalu ma khainai nok Bidhan Sabha o Kokborok bai kok ma sanai. Tini a bagwino tini Bidhan Sabha porbitro jagao tini Kokborok basa cholai ma thangkha hai se. Nwng bo buji bujiya. Tini o jaga Kokborok basa chalu wng thangkha. Kokborok bai nwng kok sai mano. Tini sorkari babe tini uddog ma nakha. Tini nok khe interpreter chalu khai ma rakha. Tini Kokborok bai kok sakhe nwng Bangla bai khwnanai, English bai khwnanai, nwng khwnai mano hai se. Age khe chwng puila MLA wngphuru Kokborok bai kok sakhe bujiya minister rok kebo uttor rimaya. Tabuk hwnkhe Kokborok bai kok saphano borok kaham khe bujiwi uttor rimano. Abo samani, abo samani phol. Nini ani thansa tongwi bubagra loge mani phol hai se Tripura rajyo o Bidhan Sabha Kokborok chalu wng thangkha. Kwbangma social media o sana muchungo. Kwbangma jekunu mungsa khe Khaled Maharaj, Khaled MLA MDC no dus rwnai.